Көберге 6-15 киле яқтыққа күштә бұғыстар тағыстылар. Европа быйылғы чемпионы андайду кубогын биддилен бастырыхын күрөктехидин кыйылаға Вазген Теванян кök триколах онна Азия чемпионатын призері Аспанов, Казахстан. Дебулата тустуларын болғойын көріққа Теванян біліңі кемге 6-15 килоға андойду бір күштәк бұғы. Бұйыл күн Сербия Белград коратыгар ытылар андыды чемпионатыгар олимпийский путевкайын бұлдығар бір күштәк бұғас ден әтияққа хөп 6-15 килоға. Бұ Армения кейін коратыгар Ереванға спорт ütülәк мастера Олимпиада призера, андыды чемпионатын призера, Европа Советский Союз чемпионы Степан Саркисян бірегер үгеске кубулуй бұд көңіл тұстуға нороттар иккардынаға турниры тыла турар. Манна Россияға маныта хоқ. Турнир состава сен күштәк де қойып. Ираннар bağlılar, Kazaklar bağlılar, Balgarlar bağlılar, Nemestler, Kanadalar bağlılar. Bidilen yağınlarga hin ağıtlarından kördük koyun güçlü boğuşlar bağlılar. Ol kuduk benzettiği Arsen Arutunyan tusta hılcar. Kini bilingite Жүгейдік ехер Арсен бөйніне Токио Олимпиадатын кәнеттеннар 6-11 килеға тұсты бұда өт болығына бұ дөйдетігер ұтылылар Саркисян турнирігер 5-7 килеға тұхынна. Олата кені тәргеділі мие күхін ұтылылар лицензионный андады чемпионатығар бәлемленер де қойып, олақ күшке сыл сорық тұрырынан. Эми аны дөбі күштәк бұғы Арсен Арутуняны тұстуын таптачылар бары білергет болуы. Деблігін бұ қапсығыға Теванян 2-0 ақсанынан күйен ехер. Қазақ бұғы секунданнара текулік бірақ бұттарын бұғас бәйті өбілеспет. Оннук эмие көңүлөнөр дигине көбүөр хужията ити кубиги ылан баран бастан бөгөстөн бетиттен итиктаагыты сөбүлэхаган ду суокту диэн челленж берерге бастакы төһүмээхтү мүктенне 2-0 Вазген Теванян, Армения. Эппиппит курдук бу Степан Саркисян турнирыгар бүгүн бастакы 5 яһыңга финалисттер биллиэхтере. Онтон үөһэ 5 атын яһыңга күрөктөһүлөр сарсын сагаланалар. Билеген барыллаһын капсыһылар кеннереттен көрдөккө. Армения багыштыраттан жүгейдер, яһын айылбактар. Ок, төбекке да переводтан кенне тагыста. Накат барда. Ок, төлөк расту оңор. Бирэттүгөр калбата алтан улга Теванян. Алтан улга. Эти эппит санабын салгеттакка Армениятын билинги кемге күштәк бөгөстөрө бары кыттаалар бу турнирге. Оннати барыллаһын капсыгылар кенеттен көрдөккө Ирандар жүгейдик эллер.
Уонна казахтар. Араа сэрейдэкка финалга сүрүннэн Армения, Иран, Казахстан бөҕөстөрө тахсаллара ылла. Манна бири сөҕө этиэххэ хөп. Бу Казахстан кэнники хылларга тустууга туох баар аан дөйдү Азия буоллуун, Европа континенты буоллуун буолар күрөхтэһилэргэ барларыгар казахтар барларыгар кыталлар. Уонна этэргэ дылы ол аҕаяхтыы киһини буолбакка олох толоро хастаабынан кыталлар. Бу Казахстанга тустууга лохон болгомто ууруллуутун белиэтэ буолар. Ол да иһин казахтар кэнники тустууга сүрдээҕин күстээхтик кыталлар. Уонна бары оҕолорго да буоллуун, эдэддэргэ да буоллуун, улахан да дьоҥҥо буоллуун барытыгар ситиһилээхтик кыталлар. Диэн билиэтиэххэ хөп бу турнири көрөлөрөн алтоон биир киилэҕэ бу саас Якутскайга ыытыллыбыт Арман Михайлович Дмитриев кэрэйиһигэр эдэддэргэ Норуоттар иккатыннааҕа турниргэ кэлэн бастаабыт иранис Калиди Зеган диэн үчүгэйдик иһэр. Уоссайынан ираннар эмиэ үчүгэйдик иһэллэр. Ону бартын бу билигин этэргэ дылы быһаарылаах хапсыһыылар биллэриэхтэрэ. Качыргаата булбата даджа качыдык олох садьыйталаан түһэн Теванян сүрдээх дьолох аҕыс нулга оҥолда. Холовура бу Теванян уна Оспанап кыйбыттара финал аҥарыгар тахсар. Финал аҥарыгар. Олаата бу хапсыһыы финал чэппэрэ. Вазген Теванян кыахтаахтык тустар. Бу көрдүн дүчү хонно ханыттан хаддах оксурун. Бу биреме бүтте аҕыс нулга кыайыны этистэ Вазген Теванян, Армения. Kotemarti haftoh Vazgen Tevanyan Hayastan. The winner of this match is Vazgen Tevanyan Armenia. The winner of this match